Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь, имам Абу ЯӀлас, тӀаккха имам Хьакимас далийна ду хӀара: «إنكم لا تسعون الناس بأموالكم، ولكن ليسعهم منكم بسط الوجه وحسن الخلق». Боккъала а боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу ницкъ кхочур ма бац шайн даьхница массо а адаман гӀо-накъосталла дан. ХӀора адамийн дуьхьа шу даьхни дӀакхочур дац, шу сагӀа дӀакхочур дац, массо а адаме дӀакхача далла даьхни шуьгахь хир а дац. Иштта цхьа дакъа, масалана, хир ду, цаьрга гӀо-накъосталла далур ду шуьга. БисаннагӀий, масалана, дӀакхача далла рицкъ шуьгахь хир дац, иштта ду шу хьал, нехан хьелаш иштта ду. Делахь цхьа хӀума ду, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хӀума цхьадолу сифаташ ду шуьгахь. И сифаташ дӀакхачадур ма ду шуьга массо а дуьхьа адамийн, шуна гуш долу, шуна дойуш долу аьлла. И хӀун сифаташ ду аьлча, بسط الوجه боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юьхь йийлалла хилар. Даим дуьхьа хаза юьхь йийлалла йолуш, вийла-велла иштта хьо дӀахьажар. Бусалба саге особенно. وحسن الخلق, хаза гӀиллакх гайтаре. Хаза гӀиллакх гойтуш адам там бара, цунна самукъадаккхар хьайгахь, хьайна, хьайгара и хаза гӀиллакх цунна гайтар, хьайгахь долу хьал цунна дӀагайтара, иштта ахь цунна там бан, и дуьхьа, и сифат хьоьгахь хир ду, хӀора адамийн дуьхьа пайда дӀакхочур бу хьоьгара цунна. Даьхни ца кхаьчахь, хӀора адамийн юьхь дуьхьал цунна вийлалур ву хьо, хӀора адамица гӀиллакх гайталур ду хьоьга, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела даьхни массо а метте шу дӀакхочур дацахь, шу дуьйладелла, шу дийладелла хиларе, шуьгахь хаза гӀиллакх хиларе, хаза амал хиларе, и хӀуманаш массо а адамийн дӀакхачадо шуна шуьга. Цу тӀехь мало ма е бохург ду кхуза, хӀунда аьлча адамийн дистхуьлучу хенахь, цуьнан хаза вийла-велла дӀахьаьжча, хаза гӀиллакх гайтча, царна юкъахь дика хӀума дужур ду, царна барт хир бу, беркате болх хир бу. Амма куралла хьалхаяккхахь, ас, со, сонталла, и хӀуманаш хьалхадовлахь, беркат дӀагӀур ду, шайтӀа луъург тӀедер ду. Дала къинхетам бойла массарах.